Sithabathe lithuba ke sibulise kubabukeli nabathandi beCups podcast. Ingase nje xa ndivula namhlanje ndithi ezibuhlungu ngokwenene azipheli. Kodwa ke ithemba kuthiwa liyaphilisa. Ithemba nangona linokudanisa nje kodwa liyaphilisa. Namhlanje siphethe umba othanda noko uba nobuzaza. Nakwabo ke banhliziyo zibuthathaka siye sitsho ke sithi ze niphephise nive nifunde kweli bali siza nalo namhlanje. Ngumakhaya kaMalila ke lo, the only ncegu apha eSouth Africa engenamanyala. Ndisindisiwe, ndiyamthanda kakhulu Yesu, inkosikazi yami iyi-1. Ndithabathe lithuba ke ndinibulise kwakhona. Yazi ndikhe ndithi xa ndizicingela nam ndizibuze binoba kunganjani xa kusithiwa abantwana bam sele ndibazi kuthiwa ayingobam. Kufike umuntu othi hayi lo mntana ayingowakho, nanku umntanakho, lo umphetheyo ngowam. Size naloo nto namhlanje, ingase nje nisondele niphulaphule nibukele, share and like the page. Sipha kwiCups Events kuFacebook, sikule podcast ke the only successful podcast apha eMthatha, Cups Events podcast. Siyabulisa ke kakhulu. Ndiniphethele usisi apha namhlanje. Sisi wami kunjani? Molweni Dala, siyaphila khona unjani? Hayi siyaphila. Siyaphila sikhohlela siginya. Sichama sivuthulula. Akho nto. Sisi wami kha kusixelele nje ngawe ungubani, ungowaphi, uzalwaphi? Okay, then mandibulele ndiphinde ndibulise nakubalandeli beCups Events podcast. Yes. Igama lam ndingu-Inam wakwaNcoyini. Ndiyazalwa ke eMthatha. Kwilali ekuthiwa kukumbuzwana kwaTiti, kodwa ke nditshatele kwaNcoyini. Ndisindisiwe, ndamthanda kakhulu Yesu. Nkosi uJesu. Hayi kodwa akasiza kuzoshumayela abazalwane. Yeah. Okay. So nditshatele ke ePort St John's eMampondweni. Yeah. Nditshatele eMpondo. Yeah. Enkosi. Okay sisi wami. Hayi mana ndifuna sibe silibazisa wena sisi wami. Ndifuna siye ngqo apho kufele khona ithole. Apha sivisithwa kumbe sike sabona notata uMajole ethetha ngaso kumakhasi onxibelelwano yento bana utshintshelwe umntwana esibhedlele. Wathi sewuhleli naye inyanga ezivisayo wava into bana kuthiwa ayingowakho lo mntana. Ndifuna nje ukundiqala undisepha ngemva ngoba ke kukho ke le science yabantu abangomama, le science yesiXhosa ethi uqala ukubhonda naye umntana esesesuswini. Kha kusibalisele nje ngeli xesha ukhulelweyo lo mntana, like what were your expectations njengomuntu otshatileyo ke olindele umntwana? Like ubuziva njani ngeli xesha ukhulelweyo? Bezithini expectations zakho, ubulindele ntoni? Okay, then mandibulele. Okokuqala andifuna uphosisa, ndandonwabile xa ndandifumanisa into yobana ndikhulelwe. Yes. Aqaphela into yobana ke umntwana lo ibingowokuqala. Okay. Nditshatile. So ke ngoku bendi-excited. Ndaya ke kwi-scan. Aziba iinyanga ziye zihamba ke ngexa ndisakhuleleyo. Wakonfirma kugqirha into yobana umntwana yintombazana. Ke ndavuya ke nyhani ke because ke ndandivele ndifuna umntana oyintombazana. Yeah. Okay ke so ndarayithi nje during i-pregnancy lena, qha yayinye nje into eyayindihlupha ke yaba yi-pain yayiba lapha ezantsi kwebele, but wathi ke ugqirha endandiye kuye because umntana mde, so ayonto efuna ndizikhathaze ngayo. So nje kwakurayithi, ndandonwabile, yonke into nje yayirayithi, sonwabile ekhayeni. Okay. Now masike siye kulaa mini ngoku uyalunywa ubheke esibhedlele. Showcase excitement yakho ngoku yayisele ibuphakama ngoba ngoku uyobona umntwana wakho that you so anticipated. So ngeli xesha ufikayo esibhedlele nje ka udescribe le meko yobumntwana ngoku kusithiwa nanku uyambeleka, ingaba lo mntana nyhani ke waye wathatha wabekwa phezu kwakho njengesiqhelo? Waziva njani ngawo wonke lo mzuzu? Waye wambona okanye uqabuke sele kudala ukuthi ubelekile, okanye ngalo lonke lixesha ubelekayo uvulile nje amehlo akho? Khawusithathe nje through yonke la process yokubeleka kwakho nokuqala kwakho ukumbona umntana nje ngamehlo akho. Okay, then no mandibulele. Mandiqale apha. Ndilunywe kunge-3 ka-Agasti ebusuku. Okay. BendisePort St John's ke.
So ndilunywe nge-3 ka-Agasti ebusuku. We called the ambulance, yafika yazondilanda, then yandithatha ke yandisa ke esibhedlele Okay. khona apha ePort St Johns. Nyhani ke ndafika ke esibhedlele ndenziwa ke into ezenziwayo, laa nto ufakwe emabhantini nayo yonke loo nto, then kwathiwa mandibe ndihamba ndiyohlala kwiwodi enabanye abantu abalunywayo. Nyhani ke ndafika ndahlala. Bathe ke ngeli xesha ndihamba into yobana ze kuthi xa ndiva ngathi kukhona into ethi mandiphushe ndizobaxelela into yobana kukho into ethi mandiphushe. Okay. Nyhani ke akwabinamsebenzi, nyhani yafika le pain ithi mandiphushe okanye le nto ithi mandiphushe. Yafika nyhani ndaya kubo ndabaxelela uba nesi kuthi mandiphushe ngoku. Wathi unesi into yokuqala ke eyenzekayo wathi mandibuye umva. So nyhani ke ndaphinda ndabuyela ewodini futhi. So bathe besova ke into yobana ingathi ndiyaphusha apha ebhedini, baza ke bazondilanda ke. Ndabe sendifika ke ngoku phayana ewodini le kubelekelwa kuyo. Ndabe ndim ndedwa elaa xesha nge-4 ekuseni. Okay. Ndafika ke nyhani ndabeleka immediately. Ndifika phayana wathathwa ke nyhani umntana, ndamboniswa na umntana akho sisiyintombazana. Bamthatha ke bambeka ke esifubeni. Zenziwa ke ezaa nto zenziwayo, waphinde wathatha umntwana wayofakwa kulaa woma yakhona le igcine eshushu umntwana phayana. Wathathwa ke wayofakwa phayana. Ndabe mna ndi-excited because okokuqala nawuphi na umntu ongumama okhulelweyo inye into ayithandazelayo uba ingase aphume esibhedlele umntana akhe ephilile, abeleke umntana ophilileyo. So mna ndandivuya ndandonwabile uba ndimbelekile umntwana uphilile, naku ndiyambona. Enkosi. Wabekwa ke ngoku umntana apha kuwe esifubeni. Uziva njani ngawo wonke lo mzuzu? Ndiyayiqonda kona fanuba kubuhlungu, but ngeli xesha abekwayo apha kuwe esifubeni uziva njani ngeli xesha? Andifuna ukuphosisa, ndandonwabile kakhulu ke futhi to a point that ndandivuyela le nto bendikhe ndayichaza before into yobana ndandivuyela into yobana ndimbelekile uphilile. Naku ndiyamvuya uyakhala, naku lapha esifubeni kum ndambrasha apha ngaphezulu ngokungathi uzawuthula kodwa akazuthula. Ndambrasha ndabe ndonwabile. So ndandi-excited shame, andifuna ukuphosisa, ndandonwabile kakhulu futhi. Then ngeli xesha ke umntana xa ethathwa eyobekwa phaa kule woma, ebekwa phaa ecaleni, liye lifike ixesha loba ke ngoku makabuyiselwe kumama okanye kumama aye kuye ayomncancisa xa umntana mhlawumbi enezo ngxaki ze-complications zoba angakwazi uziswa kumama. Waziswa nini umntana kuwe uba makazoncanca? Ngeli xesha umntana aziswa kuwe uba makazoncanca, ingaba lo mntana wambonayo ngulo mntwana wawumbona ngeli xesha okanye wawusewubona omnye umntana ngoku? Khawusithekhe through ngalaa mzuzu umntana aziswa kuba ezoncancisa. Okay then. Mandiqale apha. Ndithe ugqiba kwam ubeleka nyhani wabeka umntwana kum, waphinda wathathwa ke wasiwa kwiwoma. Kwenziwa ke yonke iprocess eye yenziwa after umntu egqiba ubelekwa. Emveni koko kwathiwa mandihambe ndiyohlamba. Ndahamba ke nyhani ndayohlamba. Xa ndibuya uyohlamba, okokuqala ngeli xesha ndibelekayo mna ndibeleke ngo-4 imizuzu iyi-28 ekuseni. Okay. Nge-4 ka-Agasti 2024. Ngeli xesha ndibelekayo ndibeleka indim ndodwa ewodini obelekayo, kungekho omnye umntu owayebeleka ngalaa mzuzu okanye ngelaa xesha mna ndandibeleka. So kulaa room yayinguwe wedwa? Yayindim ndedwa, namanesi ayebelekisa. Okay. So ke ngoku ndahamba ke nyhani ndayohlamba. Xa ndibuya uyohlamba ndibuya sekukhona omnye umntu okhoyo kwenye ibhedi esecaleni kwale mna bendibelekela kuyo, osele ebelekile kwayena. Ngeli xesha mna ndisuka ohlamba ndifika sendibuzwa ke ngoku ngunesi into yobana kanti ikhala. Nyhani ke babe abantwana bekhona ngoku bebabini kule woma. Ngeli xesha ubuyohlamba umntana ebesemnye phaa? Ebeseyi-1, ibingulo wam ndedwa. Kuyacaca into yobana ndithe after ndiphumile kwabe sekungena omnye oyobeleka, wafika naye wabeleka immediately efika. Okay. Then ke ngoku after ke ngoku ndibuyile ke ngoku ubuza uba inam uhleli phi umntana ekhala. Nyhani ke ndafika ke ndamnikwa umntana ngunesi ndamncancisa. Nam andifuna ukuphosisa, zaye ndiqaphele into uba mhlawumbi lo mntana ndimnikwayo akunguyanga lo bendimbeleka ngoku. Okay. Because
into endandiyazi umntana endimbelekileyo yintombazana, nalo ndimnikayo yintombazana, and ubhalwe igama lika-Inamncoyini apha esihlahleni. So yeyona nto yandenza ndaqiniseka uba no ngumntana wam lo, because yintombazana and ubhalwe igama lam. Okay, masike ke ngoku singene ngqo ke ngoku kule meko yoba ingaba ngokwenene ke ngolo mntana, njengoba ngosesilapha kule meko, lo mntana wawumnika uba mncancise, yayiseyingulo mntana ungengowakho okanye yayingulo wakho ke ngoku nyhani? Kwakungulo mntana ungengowam. Ngoba uba ndikhumbula kakuhle, after ndimnikiwe uba ndimncancise, ndaye ndasose ndahamba naye, zange ndiphinde ndimnikezele emntwini. Ndaye ndasose ndahamba naye ndayohlala kule wodi inabanye oomama basele bebelekile kakade. Ndafika ndayohlala phaa, ndafika umntana ndamncancisa, ndamfota umntana, ndithumela koodadobawo, ndithumela ekhaya. I-excitement nje, like ndonwabile uba nanku umntana ukhona ngoku, ndafota. But ke ngoku into endayiqaphelayo ngeli xesha ke ngoku sendifikile ke ngoku phaa ewodini, xa ndimvula umntana, heyi lo mntana lona unento engathi ngumnwe apha, bathi lichakatha ke ngapha emapondweni, andazi uba ke kuthiwe yintoni, mna ndandiqala uyibona. Unento engathi yes, unento engathi ngumnwe apha we-6, but ayonto inethambo, ayingomnwe oqinileyo, yinto nje engathi ngumnwe ejinga, yes. So ndiyifote ke nyhani, ndithi lo mntana unale nto. Hayi ke izothi ke ngoku ikhomenti, izothi ikhomenti kasisi athi into yobana hayi uthi uma, andazi noba yayingutatakhe nalo wayekhe wanayo nale nto, kodwa something like that. Andiqonda uba hayi ke uba ke yinto yayikhe yenzeka, hayi kakalahlekanga mos. Yinto esefemelini mos lena. Yiba ngeli xesha lona ubuza le nto unedawuthi okanye wayibuza nje? Ndandiyibuza nje because ekhaya akekho, ekhaya apho ndizalwa khona akekho umntu onayo. Okay, alright siswam, khawukutsho ke ngoku le nto yomntwana uba uswaphekile, njengoba sowumfota ngoku umncancisa uqhayisa ngaye kanti ayingowakho, le nto yenzeke njani wena xa uyicinga? Ngoba umntwana mos ufaka itag immediately ephuma kumama before ayofakwa kwiwoma, itag sele nayo already. So yintoni eyenzekileyo mhlawumbi wena ke nomama womntwana lona ungomnye xa sele nithetha nobabini nicinga uba inobana izitya zibhidene phi? Kwimithingi yethu yokuqala esaba nayo, nendandiqala ke umbona umntana ke lo ongowam, kwimithingi yethu yokuqala wayicacisa omnye wam into okokubana ngexesha ebebeleka yena wava unesi ethetha esithi into yobana umntanakhe unechakada. So ke ngoku uthe yena ke ngoku xa esefumana umntana ke ngoku, lo mntana amfumanayo umfumana engenayo le nto bekuthiwe unayo, and lo mntana amfumanayo ufumana umntana oneetheksi eziyi-2, unethegi lapha esihlahleni ebhalwe Inamncoyini, then abe nethegi esenyaweni ebhalwe igama lomnye umama lo kwelinye icala. So yayinto ke ngoku emenza ubana ke ngoku abe nombuzo ke ngoku uba njani kodwa wam umntana bekuthiwe unechakatha, and ke ngoku lo mntana ndimnikwayo uneetheksi eziyi-2. Wahamba wayobuza kunesi, wathi nesi, lo mntana ndimnikiweyo akunguye umntana wam. Kancinci, ngeli xesha abuzayo ubana lo mntwana kusinguye wakhe, usesesibhedlele elo xesha ndithi? Yes, usesesibhedlele. Wena inoba uselapho elo xesha? Nam ndisesesibhedlele. Sibeleke nge-4 sobabini, mna ndaphuma nge-5, but yena ingathi kuthiwe waphuma, in fact uthi waphuma, andisekho sure uba waphuma ngantoni ideyithi, kodwa wahlala because waye akabikho rayithi ngexesha sesibhedlele. Yes. Ungabikho rayithi ke laa nto uba iswekile naye zibe phezulu okanye ipressure. Not iswekile, ipressure, yes, ipressure ibe phezulu. So ke ngoku uthe after ke ngoku eyile ke ngoku unesi wayo-enquirisha ngale nto ayibonayo emntwaneni uba hayi umntana wam bekuthiwe unechakatha and lo mntana ndimnikwayo uneetheksi eziyi-2. Yathi impendulo kanesi kuye, awumboni na into yobana lo mntana uyafana nawe, unobuso oburawundi mos lo mntana, nobakho ubuso oburawundi. Wathi so ufuna ungcolisa igama lesibhedlele wena? Hayibo. So wajika ke ngoba kaloku uphoxiwe, wajika wayohlala nomntwana.
ngeli xesha yonke lento yenzekayo usephakathi kweendonga zesibhedlele nawe naye ulapha esibhedlele but yena uvile because wena uthe nangoku uncancisayo ubonanga noba uyafana nalowa noba akafani into oyibonayo xa ngumntana oyintombazana. Yes. Wawuzoqala uvuleka amehlweni uba wayenothi gqi eyinkwenkwe, ngoku uthi gqi eyintombazana naluba umbonile yintombazana but yena waqaphela into ethi bekuthiwe umntanam unento elapha but akanayo lo. Uthi oonesi bathini kuye xa eyobuza ngale nto? Bambuza into yobana akamboni naye uba lo mntana ufana naye unobuso burawundi kanjengobakhe na. Khona ufuna ungcolisa igama lesibhedlele na. Yho, baphulaphuli beCAPS podcast, zimbi izinto ezenzeka eMzantsi Afrika. Kutsho ukuthi naphaa kwezi zibhedlele zethu isekhona le DNA yesiXhosa. Lo ve kujonga umntana kuthi ubuso burawundi kuthiwa ngowakho, ube wena ualetha oonesi bana there might be a possible mistake ngoba uvile. So oonesi bayineglect kwasekuqaleni le nto bengakhange babe baya ebunzulini bokuyijonga. Siswam, maske siye ke ngoku, waphuma esibhedlele nomyeni, niyavuya ninomntwana kanti uze nelahle, uze nelahle. Nifika lala ekuyazini njani le nto yoba lo mntana engoweni? Niyive njani? Niyivaphi? Niyiva ngabani? Okay, ndicela ubuyela umva kancinci. Okay. Njengoba ndibelekile ngale 4 ka-Agasti esibhedlele ndaphuma nge-5. Ngala mini ndiphuma ngayo ke nge-5 kuziswa ke ngoku ileta phayana, ndizathi ileta ke kodwa liphepha ubhala i-complaint yakho. So ndabhala ke kule complaint ndincoma noncoma uba hayi ndiyancoma shem ukudla kwabo kurayithi akunanto but i-toilets azirayithanga and andikhange ndiyithande indlela endiye ndaphatheka ngayo ufika kwam. In fact ngeli xesha bendizawubeleka ngalo, nanjengoko benditsho into yobana ndithe xa bendizawubeleka ndaya kubo ndayotsho uba kukho into ethi mandiphushe ngoku. Bathi bona hayi jika. Okay. Ndajika nyhani. Xa sendifika ngapha ewodini kule inabanye oomama abalunywayo, ndafika ndaphusha ebhedini. Then babe sebesiza ke ngoba bazondilanda since besiva kukhona umuntu ophushayo. Ndithe ndifika immediately phayana ndafika ndabeleka, zange ndigqibe ne-5 minutes ndifikile phaa. Ndafika ndabeleka, into ethetha uthi ke ngoku ndandibelekele kulaa bhedi and kungekho nesi ozondincedisa ngokundibelekisa. So ndabhala ke loo nto kwi-complaint yam. So kuthe after ndiphumile esibhedlele I think it was i-14 or 17 August kwakulaa nyanga iyi-1, ndafowunelwa ke esibhedlele kuthiwa ndifowunelwe malunga ne-complaint yam endiyibhalileyo. Waxolisa kumntu ongubhuti owayendifowunele, waxolisa. So ke ngoku mandigqithe ke ngokuba ndive njani ke ngoku into yobana ndiyazi njani into yobana Sisibhedlele esiphi idolophu esi? sisePort St Johns. Okay. Yes, sisePort St Johns. So ke ngoku ndibuyile ePort St Johns ndilapha eMthatha. Ndize emyenini igoli yam uMthatha. Yeah. Ndibuyile ke ngoku ndize apha eMthatha ke ngoku apha umyeni asebenza khona. Besikade sihlele ePort St Johns for about 6 months ngomntana. Yes, ingathi wayeni 6 months ezayo. Wene 6 months because ndibeleke ngo-August kwabe sekungo no i-call ndiyireceive nge-30 kaJanuwari 2025. Umntana beneenyanga eziyi-5 ezokwenza eye-6. So nge-30 ndiyafumana ke ngoku i-call athi ke umntu ofowunwayo engusibanibani wasesibhedlele esisePort St Johns esibendibelekela kuso. Endibuza ukuba kwenzeka ntoni ngemini endandiyobeleka ngaso, ke endandiyobeleka ngayo. Nyhani ke nditsho ndibalise ke mna ke le nto yenzekayo phantsi ukubelekela ebhedini. Okay. Because mna ndazi yona yodwa. Ngeli xesha bakubuzayo kuleli xesha bafuna ukubonisa uba umntana kukho ingxaki ngayo. Yes. Okay. Ngelo xesha. So ke ngoku abuze ke nyhani uba kwenzeka ntoni, ndichaze nyhani. Athi ndizofowunelwa ngomnye umntu. Nyhani ndiphinda ndifowunelwe ngomnye afowune athi hayi yi-official yakwa-health kweli cala linokwenza nabantwana. Kwenzeka ntoni esibhedlela lami uyobeleka. Ndiphinda ndisithethe esi story kwakuye but ndithi into yobana kwaxoliswa kodwa ndagqitha apho.
So engqondweni yam ngeli xesha mna ndifowunelwayo ke ngoku isingathi ke ngoku basalandelela laa nto yalaa complaint yam ndiqonda uba ndiyoyika ke ngoku because andirhaleli kuphelelwe abantu yimisebenzi ngenxa yaloo nto because ke zange de kwenzeke nto embi kodwa yaphantsi ukwenzeka. So ke ngoku nyhani ke ndiyichaze le nto apha efowunini uba kwenzeka ntoni kule official yakwa-health. After ndiyichazile ithi iyandicela emithingi. Impendulo yam ke ithi ndiyakuva akho ngxaki anangxaki nemithingi kodwa ndicela ukuqale ndiyichaze apha endlini ngoba ke andihlali ndedwa apha endlini so funeka ndiyazi andizukwazi uvele ndithi ndiye emithingini and umyeni wayengekho wayeseSwaziland that time. So ke ngoku ndaqonda uba okay ndizawulinda yena abuye then tsho ndimxelele ke ngoku ngale nto yale call. Nyhani wabuya eSwaziland, I think wabuya but ekuqalekeni kukaJanuwari. Nyhani ke baphinda bamfowunela becela ke imithingi lena. Yakhona ke nyhani imithingi okwavunyelwana uba imithingi izobakho nge-5 kaFebruwari ngo-4 ixesha apha eMthatha eBorasdam. So kulapho ke ngoku saxelelwa khona ngale nto. Make okokuqala ke sibiziwe safika ke nyhani zikhona ke ii-officials zakwa-department ndicinga uba babe yi-5, yes babe yi-5 then yandim, yangumyeni, yangumntwana. So nyhani ke yahlala le mithingi baphinda bandibuza kwa the same question ngosifikayo phayana uba kwenzeka ntoni esibhedlele ngalaa mini wayobeleka. Ndaphinda ndayibalisa futhi le nto. Bavele bathi ke ngoku no masingabe siyigwegweleza le nto. Kuthiwa wena wathatha umntwana kungengowakho. Hayi ke ngoku aqalise ke umyeni alwe ke ngokubana abuze ke ngokubana kanti xa bebelekayo baye kuye kwenzeke njani, umntu uye azithathele umntwana okanye kuye kwenzeke njani, babe sebeyichaza ke ngoku nabo. So wathi lungisani istatement senu because ngoku ngendlela eniyibeka ngayo nithi umntana umbile. Ngokungathi umntana wazithathela ebezibelekisa even koko umntana wazithathela kanti ebebelekiswa ngabantu and umntana umnikwe ngabantu esandleni akazithathelanga umntwana. Nyhani ke basilungisa ke istatement. So kungomhla ke ngoku esafumanisa ngayo ubana kukho le nto yenzekileyo kwakunge-5 kaFebruwari 2025. Ngeli xesha niva le nto niyiva niseBothaville nibizelwe phasi officials zika-health andithi? Yes. Okay, now just nje briefly bona njengoba benibiza bezonixelela ubana kukho le nto bayitshilo bona uba bayivephi le nto kanjani because ke obviously there must have been something eyazi i-heads up kubo ngoba nabe benganovele bayicinge nje ubana kukho umntana kukho uswap eyenzekileyo ebantwaneni. Ifike njani kwi-attention yabo le nto ngoba ndinento ethi bebesele bezama uyigqwetha ngeli xesha bathi wena uthathe umntana ongengowakho. Ifike njani kubo nje briefly? Okay. Bathi xa beyithetha into okokubana kufike enye ifemeli leya kwelaa cala ibikhulisana umntana ongengowayo. Ifikile esibhedlele izoripota le nto. Ngokwengxelo ke ifemeli ithi ifemeli bathe umntana wabo xa ibuya esibhedlele sukobeleka bamqaphela into okokubana akekho rayithi, ungumntu ohlala ezivalele and uyehla nasesiqwini. So bambuza ke ngokuba kwenzeka ntoni, wabe sechaza ke ngento yobana esibhedlele unikwe umntana ongengowakhe and uthe xa iyobaxelela esibhedlele eyobuza kumanesi, amanesi avele amgwexa athi makahambe umntana ngumntana akhe lowa akamboni nabo umntana ufana naye. Nyhani ke ifemeli yakhe ya-insista into yobana ke makwenziwe i-DNA. Nyhani ke baya ke kulo gqirha wabo ke uprivate bafika ke bayenza i-DNA zaphuma ii-results after iinyanga ezintathu. After ziphumile ii-results zaphuma zisithi ii-results nyhani umntana ayingowakhe. So ke ngoku bathe after kuphume ezo results bazibona nabo bakhawuleza ke ngoku baya esibhedlele. Yes. So isibhedlele naso siyazi ngoba ifemeli likwelaa cala iqala izenzele i-DNA yayo. Yatsho ke ngoku yabuyela ke ngoku esibhedlele uzotsho into yobana umntana wethu ukhulisa umntwana ongengowakhe, sicela kukhangelwe umntana ongoyena owethu. Yeah. Oh, okay. Make sizapha siswam. Kule meeting yokuqala
watyholwa ke ngoba uthatha umntana ongengowakho, lalo igungqu lakho kwawineka. Ndifuna ke ngoku kundithatha undibeke, ziye zathini ii-meetings ezilandelayo, abantwana baye bafika nini in the picture, ngeli xesha niqala uthetha ngabo abantwana babe khona, then yathini inkqubo ubheka phambili, abantwana bade babe bayatshintshwa ke kwaye kwenzeka ntoni? Okay. Ndikuncambazise nje kancinci. Okokuqala i-meeting esibe nayo yile yange-5 Okay. kaFebruwari le besizoxelelwa ke thina. Ibingekho enye ifemeli ngexesha thina sizoxelelwa ngale nto. Ibisithi sodwa. Okay. Yes. Thina bakwaNcuyini then enye ifemeli ibingekho. So ke ngoku bathi ke ngoku laa meeting yokuqala into yobana bacela kwenziwe i-DNA. Yathi ke mna wathi umyeni into yobana akanangxaki yena i-DNA ingenziwa. Ndathi kodwa mna ndiyanyiva ndithi nifuna ukwenza i-DNA kodwa andikavumi, impendulo ndawubuya ndibuye nayo. Bathi ke ngoku hayi sicela ke ngoku enye imeeting esoba nayo ibe nge-11. Kuyacaca ke into yokubana ngeli xesha bazodibana nathi sebevele bebhukishile kakade idate abazokwenza ngayo i-DNA bona Okay. bengu-health. So bebezonixelela Bezosixelela nje like beyothini bengazazosicela bezosixelela qoba ngemini ethile sizokwenza i-DNA. Uba thina safila njani ngaloo nto, savuma asavuma, bebengenangxaki naloo nto bona. So ke ngoku ngale yafika i-11 kaFebruwari. Ufika kwe-11 kaFebruwari sifika sesibizile kwesinye isibhedlele esikwalapha eMthatha, apha etawuni phakathi. Siyafika ke ngoku phayana, sifika sekukho amanesi angxamileyo, ungxamele utsala amagazi. But ke ngelakhi ifemeli besisiyixelele. Afika ke nyhani indodakazi yam yathi into yokubana akho DNA izokwenziwa apha. Okokuqala uHealth akachazanga kuthi thina siyifemeli into okokubana kwenzeka ntoni. Thina sesiva ngabantwana uba kwenzeka ntoni. uHealth utheni engazazi osixelela uba aba bantwana bebeye bazibulala, abe uHealth enze le nto eyithethe kubo, uba bebeye bayazibulala bebeyawuthina abantu bakwaHealth. Yabe i-DNA ayenziwanga, kwavele kwayi-meeting ke ngolaa mini. Kwalapho siva khona uba kwenzeka ntoni, kwaqale kwathini. So ke ngoku kwaye kwenzeka njalo kwi-meeting yesibili ekhona. I-meeting yesithathu yayi-meeting eyayinge-17 kaFebruwari apho iifemeli zazicelile into yobana zicela ukhe zifanise aba bantwana i-DNA yasemakhaya ke. Okay, Oomakhulu bamvula umntana bamjonge into ezininzi. So nyhani ke kwafika ke imini yofanisa kwabantwana, babefaniselwa ke ePort St John's kwenye ikliniki ephayana. So yafika ke nyhani imini yokufaniswa kwabantwana. Laa mini le yayi-emotional kakhulu. Abantwana sifikile nyhani ekliniki, kwavulwa ngomthandazo ke because ke both families ziyabhiliva emthandazweni. So kwavulwa ngomthandazo, kwathandazwa, kwakhalwa kakhulu ngabantu apho, kwakhalwa kakhulu. So ke kwavulwa ngomthandazo nyhani ke kwafaniswa ke nyhani abantwana. Hayi yatsho ke nyhani ifemeli yamvula isandla, kwavula esomyeni kwathi hayi ngumntana akho lo. ifanisa lo mntana omtsha ke ngoku. Bafanisa lo ebekwenye ifemeli. Kwathi hayi ngumntana akho lo, akho nto esaphinda siyithethe, ngowakho lo mntana. Kawume. Ndifuna ukundibuyisela, masimiyeke lo mntana omtsha. Lo mntana omdala nifumanise uba engowenu zange afaniswe yena ngelaa xesha wayefika zabona iimpawu zapha ekhaya? Wayifanisiwe. Zabonwa. Ndandithi xa ndiye ndihamba naye uba mhlawumbi ndimbelekile, mhlawumbi ndisuka kwenye indawo ndiya kwenye indawo, kuthiwe awungokulo sibanibani, ndithi ndingokhona. Kuthiwe heyi ndibona kwa umntana bayazicacela kaloku abalapha abantwana, bayazicacela. Ndandithi uba ndidibana nomntu ongumama endleleni athi yho namvusa ubhuti, ubhuti ke ngutatasana. Kodwa yho namvusa ubhuti, yini umntana afane kangaka nobhuti? Baphulaphuli beCamps Podcast. Kutsho ukuthi i-DNA yasemakhaya inako kodwa nokutusha kancinci. Ufaniswa njani umntana kweli khaya kanti engwalapha? Ndithi uyafana nyhani, yazi uba bangapha abakhulisa amalahle ngenxa yoba oodade bawo bethe ngwalapha umntwana. Heyi, inzulu le nto. Uthi kwathiwa uvusa ubhuti umntana kanti engwalapha.
kodwa ndivusa uba welele egadini. Kodwa ke ikhona laa nto ithi into yobana umntana ufana apho afaniswa khona. Yeah. Uba uthe umntana ngowalapho then ke Yeah. loo mntana lo uzawufana Uyawufana apho. Yes. Okay, masike siye ke ngosisi wam bafaniswa abantwana zangqinelana ifemeli uba hayi ngokwenene lo bebecinga uba uvusa utatazala hayi akamvusi oyena uvusa utatazala ngulo kubonwa nezandla uba zeza lapha kwancoyini izinto ebezingakhange zibonwe kulo umntwana. Then yathini ke ngoku iprocess emveni koko ndifuna side sifika apha ekunikweni kwenu umntana ke ngoku nathini emveni koba abazali befanisile namuva njani ubheka forward. Oh, okay, bafaniswe ke nyana abantwana kwasetwa ke enye idate kwathiwa nge-25 kaFebruwari kuzokwenza i-DNA ke ngoku. Sesivumile sonke uba no i-DNA mayenziwe. Nyani ke yenziwa ke nyani i-DNA zabuya ii-results nge-7 kaMatshi. Yes, zabuya nge-7 kaMatshi ii-results. Sayozifundelwa nyani eBotascawu. Zabuya zisithi results nyani abantwana batshintshekile because kwaye kwaqale kwathestwa mna nalo mntana ebekum kwabe sekuthestwa mna nomntana lo kwenye ifemeli. So igazi lam labuya lisithi igazi lam nelalo mntana ebekum ezi nyanga because bebesebekwinyanga ye-7 ngoku Yho. apha ngoMatshi besekwinyanga ye-7. Yes, besekwinyanga ye-7. So yathi lo mntana ndihleli naye i-7 months yonke akungomntana wam. Oyena mntana ungowam lo uhleli kwelinye ikhaya for iinyanga eziyi-7. Nalo ndihleli naye nalo ukwelaa cala akangomama lo ungaphaya. Kodwa igazi lomama lungaphayana lingqamana nelalo ukum umntana. That means waye wadepriva ilungelo lokhulisa umntana wakhe for iinyanga eziyi-7. Same applies nalapha kum. Nam khange ndilifumane okanye khange ndiyifumane itshansi yokhulisa umntana from birth because ke abantwana aba batshintshana since day 1. Umntana wagqibela uhlala kunina ngalaa mini wayehlelwe esifubeni. Uqala kwam uncancisa mna ndiqale uncancisa umntwana kanti akungowam. Uqala kwam uncancisa. So ke ngoku nyani ke zaphuma ii-results nyani. After ziphumile ii-results ii-families zacela into yobana sicela ke ngoku abantwana bathestwe because akho mntu wazi isigulo somnye umntu. Sicela bathestwe and abantwana bancancile aba. Okay. Bancancile. So asibazi uba asiyazi mhlawumbi uba kungenzeka mna ndiyagula okanye omnye umzali uyagula akho mntu wazi i-status somntu. So kwathiwa mabathestwe abantwana nyani ke bathestwa abantwana zabuya ii-results zisithi abantwana barayithi abananto. So kwathiwa nge-18 kaMatshi 2025 kuyo-exchangewa ke ngoku abantwana. Umntana obekum uyahamba ndifumana umntana omtsha. Yho. Yani ke Mphulaphuli we-Caps Podcast khawushere khawulike khawukhomente khawubuze umbuzo apha ngezantsi. Sisi wam before siyotshintsha ndifuna uke undixelele ngexesha nikule process ye-DNA umjongile lo mntana kuthiwa ngowakho. Uyambona lo lapha kumaze ngowakho. Ngomjongileyo lo unayo into ethi nyani ngowakho unayo into emnqwenelayo eqomba nawe uyayibona le nto ithethwayo okanye lonke eli xesha awukayamkeli yonke lento. Uziva njani ngalo mzuzu ubonayo bana yonke into ikhombe ekuthini lo mntana umncancise since day 1 lo mntana okuba umthanda umfota umpost umpha amagama umteketisa ubona into abantu bangoku secicini lokohlukana naye. Xa umjonga lo ikhona into yayisithi kuye hayi mhlawumbi nyani ngowam mhlawumbi ayingowam hayi ayikho yonke le nto hayi ikhona. Uziva njani wonke lo mzuzu ubonayo uba uyaphulukana nomntanakho? Okokuqala ngale mini sibizelwe kwimithingi yokuqala bathi xa beyithetha le nto ndave ndabahleka ndathi no lo mntana mna ndiqinisekile ngowam. Awumntana womnye umntu lo ngowam lo mntana. But ke ngoku ngale mini ke ngoku ye-11 ndambona ke ngoku omnye umntwana lo ungoyena ongowam ke ngoku ndiqala ukumbona. Ndambona nyhani ndaphinda still nangalaa mini ndathi hayi ayingomntwanam lo ayinguwongo kwa umntanam. Ndabe ndimnyemba ndisithi lo mntana unje nanje awumntanam lo. Kodwa ngalaa mini ke ngoku yokufaniswa kwabo laa mini yayicelwe zii-families uba bacela ufanisa abantwana bathi basothi umntana uyafana
Kwakhona ke ngoku ifikayo ke ngolaa nto andifuniphosisa ndandikhathazekile oko ndandikhala ndibashiye abantu besahlele emithingini ndivele ndiphume ndimane ndilandelwa bengayazi uba kokwenzeka ntoni ndivele ndiphume ndibashiye. Andifuniphosisa ndandikhathazekile intliziyo yam yayibuhlungu kakhulu. Kodwa ke andifuniphosisa zange ndiyihoye kakhulu le nto ngexesha ibisenzeka, zange ndiyihoye kakhulu because nalaa mini kutshintshwa ngayo abantwana andizange ndikhala, zange ndibe nanto ngoba ndandisele ndingxamele into yobana mandide ndifumane lo ungowam ngoku umntana. Uxolo kancinci, ngale mini ke ngoku ye-DNA ndibuyela umva kancinci, ngale mini kufundwa ii-results, nyhani ii-results zibuya zisithi abantwana batshintsheka nyhani. Ndandiqonda uba ingase abantwana ke ngoku njengoba ii-results sezibuyile ingase abantwana batshintshwe ngoku because andifuniphosisa i-attitude yam towards laa mntana yaye yatshintsha after ii-results ze-DNA. Lo mntana ubuhleli naye 7 months. Yaye yatshintsha because ndandiqonda uba hayi suka hle ngomntanam wethu lo. Yaye yatshintsha, wayethi umntana ehleli phaa ndingamhoyi ndimyeke akhale phaa. Wayedahoywe ngumyeni because ke yena ke ungumntu onobubele, andifuniphosisa ungumntu onobubele. Wayedahoywe nguye amenzele yonke into, mna ndimyeke ndihlale phaa, ndihlale ebhedini ndicofa ifowuni yam ndingahoyi mntwana. Yafika i-18 batshintshwa abantwana. Uziva njani ngeli xesha umwezayo? Ingaba wawusele umncamile entliziyweni yakho njengoba ubusowuqalisile ukungamhoyi, uthando lwaluzayo ubuselunalo? Uziva njani ngalo mzuzu ingu-ina ethe uthatha lo unikisa ngalo? Nanjengoko bendikhe ndatsho into yobana ndandisendingxamele into yobana lo ungowam afike nalona ahambe aye kumamakhe. Kodwa andifuniphosisa ndithi entliziyweni ndandisele ndimncamile because ngalaa mini babetshintshanisa zandikhale nakancinci, zandikhathazeke nakancinci. Ndaqonda uba okay no fine makahambe, but into yayindenzela ixhala yayizathi uyancanca laa mntana because bencancibele. Uqoba indenzela ixhala ke leyo uba uyancanca, so ngapha ezawufika angancanci because lo ebesele engancanci bewaliyekiswa ibele after kuphume ii-results ze-DNA ezi bebezenzele zona. So waye wayekiswa uncanciswa. So ke ngoku ndaqonda uba heyi ndiyamsizela because uzawukhala ebusuku ntolo nayo yonke loo nto. Kodwa i-feeling yam iye yatshintsha as uba ixesha liye lihamba ndiye ndireyilayize uba heyi nyhani umntana akekho ngoku. Uzutsho bendingalali ebusuku ndivuke nje ndibuke ii-pictures zakhe ndivele ndikhale ubusuku bonke ndingalali to a point that ndade ndaba nento engumthambo kweli cala, ndihlutshwa yintloko almost every day, ndingabi namandla nayo yonke loo nto. So nje andifuniphosisa shame ndiye andabi rayithi after umntana sehambile, nothi ngalaa mini wayehamba ngayo okanye ngoku kuye kwenzeka yonke le nto. Ngoku yayisenzeka ndaqale andayihoya, then ke ngoku yaqale ke ngoku uvela ke ngoku okanye uvakala ngeli xesha umntana sengasekho okokwabo. Yes. Khawundithathe undibeke kubusuku bakho bokuqala okanye ke kwezi ntsuku zokuqala noba zezi veki zokuqala nalo mntwana umtsha. Ngeli xesha uvukelwa yile mithambo zezintloko unalo mvandedwa ucinga lo wawo umntana, ithini i-relationship yakho ke ngoku nalo mntwana uphambi kwakho? Okay, ngosuku lokuqala umntana efika zangalali tu. Kodwa ke into yokuqala eyenzekayo ke wathi sisafika nje ekhayeni ke ePort St Johns njengoba sasigodukile, wathi xa ethathwa zathi ngumama omdala wakhe yesa, wathi xa emthatha waxhumaxhuma umntana wavuya wangathi ikhona le nto ayivayo okanye le nto ayibonayo okanye andiyazi ndiyazenzebeka kanjani. Kodwa wafika umntana waxhumaxhuma wavuya, kodwa ebusuku zangalale tu. Usuku bokuqala Zangalale tu. Oo-1 babebetha sihleli sishushuzela umntana, wonke umntu endlini ume ngeenyawo asimazi uba umntana utheni, uyakhala qha. So ke ngoku lahamba ke nyhani ixesha ndahlala naye umntana. Kona kona sha andifuniphosisa akhange kube lula ukumaseptha, akhange kube lula because okokuqala lo mntana akafani nalo ebelapha kum. Okay. Umntana ebekum ibincume intombi yam, ancume once ulayita ikhamera abone ikhamera uyancuma.
nje engumntu nje onwabileyo nje, but lona ubuthi xa umfotayo okanye umteketisa unzima nje uba ancume, ungumntu onzima. Kodwa ngoku andifuni uphosisa shem, uye eba ngcono noko xa umteketisayo uyancuma. So nangoku futhi ungumntu zothini ungumntana ondwebileyo ngoku obonakala, because ukufika kwakhe wayengumntana nje o-reserved, ungasoze umbone edlala okanye sithini, ubuhleli kuloo ndawo, uhleli kuloo ndawo. Sisi wam, le meko iwuchaphazele njani umtshato wakho? To be honest, andingethi iwuchaphazela because ukufika komntana ngalaa ka-Agasti sikobeleka ngayo, akho nto sasiyiqaphele thina, even umyeni waye-excited qha. Okay. And akho nto wayeyiqaphele ubana mhlawumbi lo mntana kungenzeka uba akungowam. Akho nto wayeyiqaphele, nanjengoko yayingazange iqatshelwe even efemelini, endlini. So yena wayeqinisekile uba umntana ngowakhe, so andingethi iwuchaphazele, ingezange iwuchaphazele tu. And naye during the process umyeni waye-supportive kakhulu, andifuni uphosisa, waye-supportive kakhulu. Okay. Babukeli be-Cubs podcast, zibuhlungu mani ezi ndaba kakhulu, zizinto ezi esinganqweneliyo ukuzibona ekuhlaleni, ngoba ziba nayo i-lasting effects kakhulu. Njengoba uMvusise ibalisa into yobana kwakunzima nokumamkela umntwana ngeli xesha afikayo, kodwa ke we thank God into yethu umtshato zange uchaphazeleke, and we thank God that zange nendoda ibe nee-doubts xa ibona umntana, ngoba kaloku ezinye izinto zizalwa kwalaa nto xa uqala umjonga umbona ingathi ayingowakho. Xa sekuvela into yoba ingowakho nyhani, ube sekuvela izinto zongathi umfazi uxexezile, kanti into iye yaphaa kwaba bantu bangabantu besibhedlele. Sisi wam, ndifuna sikhe sisondele kakhulu apha mhlawumbi efemelini ke ngoku. Ngeli xesha bambonayo ke ngolo mntwana umtsha, ngoba ke ekugqibeleni yazi ezifemelini, nangona umntana ezawumane efaniswa kuthiwa wavusa utata zala, wavusa ubani, bakhona abantu abathethayo abathi eyi kodwa ikhona ingxaki apha, but bengazuyizisa kuni ngqo. Ngeli xesha sekuvela uba umntana nyhani ayingowalapha, ifemeli imamkele njani lo mntwana umtsha? Akho nto mhlawumbi izike zabhekiswa kuwe, okanye akho zi-confirmations uke waziva ezithi heyi kodwa ndandibonile ndonqena uthetha? Enyanisweni azange zibekho, kodwa ifemeli yona yayi-supportive kakhulu. Susela kusuku lokuqala babeme nathi, ifemeli yam nefemeli yakomyeni, kakhulu indodakazi. Andifuni uphosisa shame, oko wayesisapota kuba esasisapota nangoku. Oko wayeme nathi ususela ngalaa mini yokuqala until now. Yena ke yaye yamgulisa ke le nto ke, yayamgulisa bengene, in fact ungena ephuma esibhedlele because ke indodakazi yam inye ke. So zonke ezi zinto zifikela kuye, zonke ezi zinto zifika zimele yena yedwa, because nguye omdala and ezalwa inguye noobhuti bakhe ababini, so iingxaki zoobhuti bakhe zezakhe. So ke ngoku yayam-afektha kakhulu ke yena ke loo nto. Nomamazala yam-afektha kakhulu ke yena, wayengatyi notya, wayevuka ebusuku akhangela iifoto zabantu bakhe kuba efuna ufanisa uba kanti lo mntana ndihleli naye apha ndithi ngowalapha, kanti kuthiwa ngoku ayingowalapha, kanti ndiye ndaqhathwa yintoni. And ke yena ke enye into eyamkhathaza kakhulu kukuba umntana ufika kwakhe, afikela kuye, uzohlukana naye umntana ngeli xesha umntana seneenyanga eziyi-6, ngonathi sesihamba sisiza emthatha. Kodwa umntana okwehleli naye lonke eli xesha and khange aqaphele nto. So I think yenye into eyamkhathaza kakhulu ke leyo uba njani ndihlale nomntana apha ndingamboni. Phambi koba size ekuthini le nto ikuafekthe njani as umama, ikuafekthe njani as umzali womntwana, ndiyafuna uke ndiyiqonde into ethi senibatshintshile abantwana ngoku. How do you feel? To be honest, Uziva njani ngoba ngumama uthi ngibona umntana oyama owomusa. owam Owomusa. owomusa. Yes. Uziva njani uba ngumama owomusa for the first time after 6 months, after 7 months, After masithi 8 months. 8 months? Yes, 8 Uziva months, njani because ngoku? ufike How do you feel? seqala inyanga ye-8.
andifuni phosisa shame kweli xesha ndikulo ngoku ndiyavuya ngokuba umntanam ndiye ndamfumana esaphila eserayithi, because uba mhlawumbi ibingomnye umntu lo ebefumene lo mntana ngewayemlahlile. Ii-cases zoba abantwana balahlwe emgqomeni, umntwana wajulwa kwitreyini zinintsi. So nje mna ndibulela nje uba usisi lukwelinye ifemeli ebeye wamgcina umntana wamkhulisa, andikhalazi because ndivuyela nje impilo yomntwana kuphela. So sendivuyela nje kwa itshansi yoba mna ndibe ndikhulisa umntana wam after ixesha elingaka engahlelanga nam. And enye into endonwabisa is that ndimfumene esemncinci. Uzawuthi ukubhadla kwakhe abhadle eyazi into yobana naba abazali bam, nathi simkhulise ngale ndlela besivele siziplene into yobana sifuna umkhulisa ngayo, simfundise ngale ndlela besiplene into yobana sifuna ukumfundisa ngayo. So mna andifuni phosisa shame, ndonwabile ngoku kuba umntanam ekum. Kodwa intliziyo yam ibuhlungu kwelinye icala because ke nalo kwelaa cala ndisamthanda, ngeke ndiyeke ke futhi ndisamthanda to a point that simane sincokola nomamakhe, ndimane ndifuna iipictures zakhe okanye andithumelele, amane andixelele uba hayi ke nantsi ke intombi yakho iyamosha, ayifuni uthini. Yabo yiloo nto nje, otherwise andifuni phosisa shame, ndonwabile and ndiyavuya noba ke esandiapdeyitha ngomntana. That means loo nto ithetha ubana mna naye asixabenanga, akho mntu unengxaki ngakomnye because ke sobabini sisengxakini eyi-one. Loo nto ithi ke ngofuneka sibambisane mna naye, siqhubeke siye phambili, sikhulise abantwana ngendlela efanele uba sibakhulise ngayo. Xa bendizawubuza nam uba ubudlelwane bakho nalo mama walaa mntwana bunjani ngoku, ndiyavuya nyhani ukuyiva into ethi le nto khange ini-afekthe. So niya-apdeyithana ngabantwana ngoba ke nyhani lo mntana olapha kuwe ngumntanakhe, nalaa mntana upha kuye ngumntanakho, because le nto wayibona first day yena, kodwa ukuyiboneni kwakhe zange abone lo mntana efanele uba makamthathele ubomi okanye enze nantoni embi kuye, kodwa wamgcina kwade kwafika ixesha lobana kube kukho ubana abe udibana nabazali bakhe. Siyayibulela loo nto leyo kakhulu sisi wam. Apho ukhoyo uba usimamele, inguThixo angakusikelela akugcinele ubomi bomntwana akho, akugcinele ubomi bakho nawe. Zonke izinto ezintle ingazingakuzingela zikufumane, uThixo inceba yakhe yane phezu kwakho nefemeli yakho. Siyayibulela inkulu le nto niyenzileyo, nangokuba umntwana nimthande nimkhulise ingengowenu, ngoba ke wena wayiqaphela first day yonke le nto, kodwa ngoku njalo intliziyo kaThixo yazinza kuwe. Siyayibulela kakhulu loo nto leyo, egameni leCAPS Podcast, egameni labantu nje bobonke, ngoba obu buntu bunqabile. Yile nto siyizingelayo kwezi ntsuku zanamhlanje. Sisi wam, sesiyaqukumbela ngoku. Umyeni wakho zimphethe njani ezi ndaba? Unjani ngoku? Ndiya-understand uba yena ingathi ubonakalise uqina kuyo yonke le meko, nangeli xesha uqala unigletha laa mntana oqala ngenxeni into yoba nibuvile uba kukho into engathi ayingowakho, yena he was there, inguye omfidayo. But I'm sure inoba ikhona indlela ahambe wahamba waziva ngayo ekuhambeni kwale meko. Ungumntu onjani ngoku yena? Is he someone that is easy to talk to? Akho nto imchaphazele ngayo le nto, ngoba ngeli xesha bendibuza uba nomtshato uchaphazele kanjani. Niyakwazi ungaxabani ngento, kungabikho nto itheni, but ufumaniseke ubana there's some emotional disconnection after le nto, okanye there are some emotions that are playing between nina, zezinye izinto that are not spoken. How would you say he is now? Akho ndlela le nto mhlawumbi noba im-affecte ngayo emotionally and otherwise? Okokuqala ebekhe wathatha i-leave emsebenzini because ebengakhophi. That means ke ngoku xa engakhophi akanokwazi uma phambi kwabantwana eyile ndlela eyiyo. Loo nto ithetha uba uzawukhuphela i-enga ebantwaneni, which is wrong ke ngoku. So wadicayida ke ngokuba uzawuthatha i-leave. Besingabo ke nabantu bebehamba i-psychologist, besidla ke iipilisi zakhe ze-depression ezize-6 months. Ebehlile ke nasesiqwini shem, andifuna uphosisa, ebehlile ubuthi xa umjonga apha uve la mathambo kubi nje. Kodwa ke uye wemanam shem, andifuna uphosisa, uye wemanam wandisapota, esenza sure futhi into yobana ndirayithi, endilwela. Ndingumntu ke ongakwazi uthetha, nanjengoba benditshilo into yobana istatement babesibeke iqala, kodwa wandilwela because mna ndaye ndathula, mna zandiphendule nto, ndaye ndathula kodwa wandilwela. So andifuni uphosisa shem, khange imphathe kakuhle, kodwa ke siyancenga ngoku. Kodwa ke ngoku apha emntaneni u-overprotective kakhulu.
de uthi uphatha laa mntana uyawudibana naye akasafuni kwanto, akafuni kwafuthi. I remember ndicela ubalisa nje kancinci, I remember umntana engerayithanga, so simse esibhedlele, andizotsho ukuba sibhedlele siphi but akusisongo esi ndandibelekele kuso. So simse esibhedlele, so njengoba simsile esibhedlele kuthiwe masilinde kancinci. Ndicela uba mna wafika walwa esibhedlele because uthi into okokubana so niyibona ngathi ayo-emergency le yalo mntana into. Umntana wayengaguleli uba mhlawumbi kuthiwa angasweleka okanye ngathini, kodwa yena yayingasekuye kuqalwe ngaye. And akasabathembanga abantu abasebenza kwa-health, akabathembanga tu. Once adibane nento ezamdibanisa nesibhedlele, uzambona nje imudi yakhe iyatshintsha, ufika abe ngumntu odlongodlongo, yabo. That means i-affectile, although ke engengomntu ke ozothetha okanye atsho ubana imphethe njani le nto, kodwa uzambona through ii-actions uba no akarayithanga. Okay, inkosi kakhulu sisi wam, siyabulela. Ndirhalela uqonda ke ngoku into yoba uDepartment of Health in terms of ukulungisa ingqondo yenu, ndivile into yobana uthe nikhe nahamba i-psychologist. Le psychologist ibiyeyenu privately okanye ibiye ka-Department of Health? Yeyiphi uDepartment of Health indima ayidlalileyo ekunelulekeni ingqondo kwelaa cala nani ngapha kweli cala lenu? uHealth uye wasiprovayidela ii-psychologist nalapho sizicelile uqala ukwenzeka kwale nto, sesazicela i-psychologist wasiprovayidela zona. Kodwa kuthe after i-18 kaMatshi le yoku-exchangewa kwabantwana, zange siphinde si-athende psychological sessions. Wabe udepartment uyasishiya kanjalo, sabe ke ngoku thina kweli cala sizihambela ke ngoku ezizezethu ii-psychologists. So udepartment akho nto aye waphinda wasilandelela ngayo, akayazi nangokuba siqhuba njani nabantwana, akayazi uba abantwana sibaphethe njani, akayazi uba thina ngoku siziva njani. Qha bona into abaye bayisebenzela kukuba makulunge le nto ibimoshakele qha, batsho ke ngobashiya. Imake oonesi aba benze sonke sisiphithanyongo baphi? Yintoni abayitetileyo? Baxolisile okanye bave batshona emboneni? Inzima ke eyamanesi. Sithe ngeli xesha sihamba ezi meetings no-health, sacela ke into okokubana sicela amanesi siwaboniswe, because ke ii-families aziwazi amanesi aziwa ndim nosisi lo ndandibeleka naye. Okay. Because siyayisithi ababebelekiswa, ii-families azazi manesi. So sacela ke into yobana sicela after yonke le nto, in fact not seyenzekile, sicela uwabona amanesi akhazochaza, azo-explain into yobana kwenzeka ntoni, because thina sesiyafambisha nje like siyaqagela uba inoba kwenzeka into ethile, inoba kwenzeka into ethile, inoba kwenzeka into ethile, akho nto siqiniseke ngayo uba kwenzeka le nto nyhani. Ngawo abantu abanoyazi uba kwenzeka ntoni. So bathi ke ngoku abantu bakwa-health into yobana hayi amanesi sizonizisela, kodwa after kugqitywe yonke into, that is kwenziwe i-DNA, ku-exchangewe abantwana, kodwa zazisa amanesi till today asikawabona amanesi. In fact ii-families azikawabona amanesi awayesibelekisa ngalaa mini, amanesi awakaxolisi kunanamhlanje. So amanesi akho nto yakhe ayithetha, amanesi inoba aqhubekeka nobomi bawo kuloo ndawo bakuwo, siyazi uba kwenzeka ntoni ngabo. Kodwa ke thina awekezi kuthi azoxolisa, azotsho uba family siyaxolisa ngale nto sayenzayo. Wena sisi wam, on your personal capacity, would you say kule meko yonke, understanding very well into yobana isekwi-legal processes, but would you say you are at peace nesibhedlele? Would you say you are at peace with oonesi ngayo yonke le nto bayenzayo? Ubaxolela? Hayi, Nkosi yam, Thixo andixolele, kodwa ngeke ndibaxolela, ndifuna uphosisa, ngeke ndibaxolela until bazoxolisa. Into endingayifuniyo leyo uba bathumele abantu, ii-officials zakwa-health zazitshintshanise abantwana, zazingekho laa mini sasibeleka. Abantu ababesibelekisa ngoonesi, oko kozothi ke okay zii-families siya-understand into yobana senza le nto, sicela nisixolele. Oko koxolo nje qha, because ke asifuni nto enintsi kubo, oko kokuxolisa qha uba siyavuma siyenzile impazamo, sicela uxolo qha. Ayikho enye into esiyifunayo, kodwa bengekezi mna andifuni uphosisa shem, ngeke ndibe nalo uxolo tu.
and isibhedlele sona esiya andirhaleli uba kungaze kubekho into ephinda indise phayana because hayi siyandigulisa shame, siyandigulisa. Would you say lo mntwana wakho andithi busithi ayingomntana wakho wokuqala? Yes. Le nto yonke xa sigqibezela nje ikhona into ekuafekthe yona in terms of being a parent? Unayo into ethi ungumama owohlukileyo than umama ubunguye before kufike lo mntwana kwenzeke yonke le nto? Enyanisweni iye yatshintsha shem yona indlela ebendiye okanye endiye ndaparenta ngayo abantwana. Lo wokuqala umntana andinothi ndimhoye that much because ngoku ifocus yam ndifuna ukhavarisha isikolo kulo, nditsho bengekho ixesha elide. So ke ngoku ixesha elininzi ndilichitha nalo umntwana, and ke even kwakulo umntana andinothi into yobana ndi-100% because ixesha elininzi ufane uba ndiyaposta koWhatsApp ndiposta lo mntana kwelaa cala because ke ndise-attached kulaa mntana kakhulu futhi. Uposta lo mntana ufumanise uba ingowakho? Hayi, andifuni uphosisa shame, ndiposta yena kakhulu because intliziyo yam ayikasuki kuye. Ke ndizive ndimkhumbula sometimes ndifuna uba umntana ingase ndimbone, but ke nandlela yoba ndingathi ndimbona ngayo because ke abekho se-Eastern Cape, so nje nandlela endinothi ndimbona ngayo. So nje yonke le nto iye yandiafektha kwiinto ezininzi esikolweni. Ndiyafunda, ndiyasebenza, ndinebhizinesi, ibhizinesi ndiyiyekile nje clean. Esikolweni ndinee-modules eziyi-2 endizifeyilileyo. Ndizifeyilile, ukufeyila oku because bendingakwazi ufokhasa, andinaxesha lawufunda. Ndithi ndiyafunda ndingakwazi ufokhasa. Even umntu othethayo ingase uba ndimamele umntu othethayo, ndimamele umntu othethayo oyi-one, ndingamameli abantu abanintsi because ndivele ndibe overwhelmed. Andiyazi uba ndingayibeka kanjani, kodwa andifuni uphosisa shame yonke le nto indishiye ndingekho rayithi nje kakhulu futhi. Sisi wam, ikamera yakho nantsiya. Ndiyarhalela uba ukhe uyijonge, ukhe ube nomyalezo onowubhekisa kwesi sibhedlele sasePort St John's, ube nomyalezo onowubhekisa kolu thotho loomama abazalela kwesaa sibhedlele ongenzeka uba bakhulisa abantwana engengobabo. Kuyo yonke laa negligence yenzeka kwesaa sibhedlele, ngowuphi umyalezo onowushiyela bona kwesaa sibhedlele? Okay, mandibulele. Okokuqala ndingathi kuwo nawuphi na umama ke kuqala koomama oyobeleka ingase umntu aqaphele kakhulu. Noba uqaphele ke yenza i-DNA mntasekhaya, yithi uphuma naye esibhedlele wenza i-DNA because awungeke wazi into yobana nyhani na umntana ngowakho kanjengobana kum kwenzekile. Andikhange ndiqaphele into uba umntana ayingowam until i-DNA yaprove into yobana umntana ayingowam. So umntu to avoid into yobana akhulise umntana ongenguye, to avoid uba achithekelwe ngumtshato, makwenziwe i-DNA because asizazi izinto ezenzeka kwicandelo okanye kumasebe ezempilo kubantu abasibelekisayo. Then imessage yakubantu ababelekisayo ingase umntu umsebenzi wakhe awenze ngononophelo, ngoba akukho mnandi xa umntu kufuneka ngoku ephelelwe ngumsebenzi wakhe. Akukho mnandi nakum ngoba sisonka sabantwana bakhe. Loo nto ithi ke ngoku umntu makasebenze ngokuzimisela, azazi ubana uvukele ntoni. Ewe, siya-andastenda ke mhlawumbi uba yimisteyikhi, kodwa ingase uavoid ii-mistakes ezinje uba zenzeke. And kubantu abasebenzela uhealth zimameleni ii-patients, ipride mayiphele. Uba umntu uyeza kuzothetha mphindlebe, ummamele, uve uba uthini, because kule ikheyisi ngoku enye into eyenze izinto zawesi kukungamanyelwa kwabantu kuphela. Ayikho enye into eyenzekileyo, kukungamameli kuphela. So ingase simamelaneni, then abatshatileyo ingase kusapotwane. Support is number 1 because uba mna ke mhlawumbi bendingakhange ndisapotwa ndazi uba mhlawumbi ke kwenzeke ntoni ngoku. So i-support is everything. So ingase siqhubeke amanesi nabantu basebenzisane kakuhle ukuze konke kuzohamba kakuhle. Enkosi. Sisi wam, egameni le-Carbs podcast mandithabathe eli thuba ndibulele kuwe kakhulu. It takes a brave woman to stand as challenges uye wajongana nazo
and siyambulela uThixo nangobomi bakho uba ube usamile nanamhlanje kwawukwazi nje ukuthetha ngale meko benexhala lobana sawuxakwa ziinyembezi zakho apha. Siyabulela noba ungakhange ukhali, siyambulela uThixo kakhulu. Babukeli beCups Podcast, sithabathe lithuba sinibulele nani ngokubukela, sinethemba lobana ba inintsi kakhulu into eniyifundileyo apha. Ndiqale nje kwesasibhedlele sasePort St John's, please pay attention, and abanesi ukuba ninako even nangeza moto zenu nezibhatalayo yizani eMthatha nimkhangele lo sisi, nikhangele nomnye niyoxolisa. And zonke officials zakwarhulumente fundani ukuzithoba, nisebenza ngabantu ngoba ibuhlungu into bana kwenzeke lento yabonwa kwango day 1 bengakaphumi kwasesibhedlele, kodwa ngenxeni yalento yohlala abantu benomsindo, bahlala bengafuni ukumamela, bahlala befuna uba ngozwi lakhe bagqibele, umntu waphela ephuma nomntana ongengowakhe. Masifunde umamela, sifunde uzazi basisebenza nabantu, siyithandazela into bana sibe nomonde nothando nemvisiswano. Siyayicela ke lonto leyo, sithabathe lithuba futhi sibongoze namadoda aseMzantsi Afrika wonke, abafazi bethu masibathande, sibaxhase kakhulu kwiimeko ezifana nezi noba kwenzeke imeko ethini. Yes, we cannot run away from other situations, kodwa inkosikazi yakho ithande uyixhase apha kwiCups Podcast. Sinithanda manyani futhi sinethemba lokuba uThixo uzawunigcina, anifihle, anikhusele ngegama likaYesu. Bonke ke abantu abachaphazelekayo, health, rhulumente, please yenzani into ngale meko, masilungiswe sasibhedlele zijongwe zonke ezimeko ukwenzela uba kungachaphazeleki abantu abaninzi. Egameni leCups Podcast siyabulela kakhulu. Enkosi.